Hello manen, gagayam, kumusta kayo? Nalamok nga oras ken naragsak ngal daw kada tayo amin nga wan labas. Welcome to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Kapadasan man nga rod ni Kabs at Elpija, san napudno anagan, tintay patangatang ita, kastuti ko nana. Di raman ang biyanang. Nasapa ka na asawa, isa nasapa ka na daan iti anak. Ngam nasapa ka na balo, isong agmay-maysa ka ng isakad iti anak ko. Impabantay ko ti anak ko kanina nang ko'y dinagabroda. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Nanang, bantayan nyo kumaan na imbag ti apo ko tapno saan na may barkada. Flight kun intun maminsan na bigat. Wen, di ka madanagan anak ko. Tano ka sa pulan nga istrikto, tapno saan ang maibarkada, aramida. Ay nahagyaman nak nanang. Da kayumot lang amin ting mabalin a pangital kakiti anak ko. Jak agtalog ka nagiti dua nga ipag ko, tanabisyo mo nagijay. Ay saan? Di mo ipanti apo kok ijay. Taamangan numaakaran iti kinaampang dagijay a babae. Nabisyo dalang arudan, ampang dapay. Nang alang road, tarugya kong tagimpaki nanang, Basta di lip-lipatan tibilin ko, Wen ka di. Amumot akasla siya kung tiin ati anak mo. Manipod pimusay day di asawam. Iso adi ka madanagan, Elpicha. Takabayatan ti kaadam ijay abroad. Makaadal ti anak mo. Tabantayak, anaimbag. Lola, mapana kon iji pagkadalan. Ne, apay, di ka uniform. Apay akas tatibadom. Saan na pa nag-uniform ita, Lola? Wen angam apay akas tatibadom. Ha? Apay, Lola? Anyat madiditibado? So katamday ta, fitted launay. Kan ababata t-shirt mo, agbado ka iti atidog. Jay maling danday tapatong kan masangwanam. Ala ni Lola, kasto ti uso ita. Uso-uso dita nga. Agsukat ka kunanay. Di nakpagpungtutan, Joy. Ala, ingka agsukat. Uwan man laangan, Lola. Mapana kon, Lola. Sino katakon jibado? Mabiit lang tala at payong itulod kan. Ha? Isaanan. Kabaulak mo ti mapan iji pagadalan nga uri awan kaduak. Basta itulod ka. Tamangan no adamang sirpat kan kaditadalan. Jak mo't agpaspasirpat. Amumla ang aya. Awan kastay agsigurado. Sige, intan, apo. Nay, anda ka mat iti pagadalan manang maring. Wan, Kiko, taintulod ko jay apo ko. Sika ngay. Intulod ko matlaang di ka anakak manang. Agad nagluganang ngay. Awan, nag-tricycle kami itay. Ag-tricycle manen nga agawid Agbiyahe ka. Wan manang, lumugan ka na at si kanti pasaheros ko. Sige man nga road, ading Kiko. Ay, intulod mo sa manan jay apo kum amaring. Wan, manong siya no. Tani, balasangan jay apo ko. Masapula bantaya. Talaga bantay sarado jay apo kum ken ka Wan tapno saan ang maitulad kanyak. Tanay nasapa ak idi anak-anak. Kityak kayat ang maitulad ti apo ko kanyak. Kanuray ni Elpidia nga anak ko. Nasapa mo'tla anak ki asawa. Imala kanyak ang nasapa anak ki asawa. Kat numabalin, jak kayat ang maitulad ni Joy kanyak. Sa bagay matkit niya, nasaysaya at mudlaig no makaadal pa'y nga muna. Un nga road. Ang kaslasaan mo nga apo ko ni Joy, taubing ka ang naadaan iti apo ka umaring. Kasla anak mo lang ni Joy. Kasano aya kat nasapa ak nga road anak-anak. Kat nasapa mo't anang asawa ni Elpidia nga anak ko. Sa nabalay ta nakaadal na ta jay anak mo. Nga oray nasapa anak asawa maring. Hello, Elpidia! Hello, Nanang. Kumusta kayon ngay? Mayat, anak. Bantay sarado di apo ko kanyak. Balay, eskwelaan laang ti ayan na. Ay na, nagsayatan. Masapo lang makaadal dyan anak ko Tayo sakripisyok ti madayo para itinapinta sa masakbayan na.
Di yung pagdanagan ti kwartayo. Siyak ti makaamo nanang. Saan kayo agtrabaho? Tapno mabantayan nyo na imbag ni Joy. Ay katun day talaga yam. Saan a problema, anak ko? Ay, makapasikurmot da ito'y apilbil. Ni, Lola, pisilin nyo tachan nyo. Nasakit ka di? Saan? Masikuranak laeng ta nagdakkel mo't una yun. Awan mo't ngamin aramidak dito'y balay. Iso nga agjimaksa. Ha? Kabailan nyo lagit di, Lola. Kabailak ubingak pa imot. 48 ko lang. Napigsaak pa'y. Good, da kayo Lola. Nukas di nga itulod na kay Jeskulaan. Ang diretso kayo matan nga ag-gym. Ayun man apok. Isublik man tay sigod apamagik. Lola, mabalinti mapan ije balay da Jonah gayem ko. Ay saan? Anyat ko ijay. Inton adda nagaram kun ka ijay. Ala ni Lola, awan? Adda nga min aramidan mi nga assignment mi. Kat pag tinulungan mi ko mga aramidan. Ay abam ditoy. Iso ti umay ditoy balay. Anya? Ibagam ta iso ti umay ditoy. Di mo ipilit ti kayat mo. Sige nga rod Lola. Kanso katamman tabadom. Makit-kita tapusag mo. Anya day tabado. Adda akla ang mat dito'y balay. Uray pay. Basta sukatam day ta. Ay madurmenak amang kitkita iti kastabado. Manang nga rin. Umay kalumungan na yun. Ay saanan kiko. Agjagjaging ak ngamin. Hay? Isumot na kaya masumiksik-sika ka na yun, Di nakman mo't bulaan kiko. Malakit din, mapankan. Taituloy kumatan ti agjaging. Sige nga rin, manang. Di mo unay, tamangan no agpipilan na itagaram kan ka. Panahon nakit din. Uncle, mapanak man iji balay da Joy. Aramidan mi nga minti homework mi. Di pala isuti umay dito palay. Saan apalubusan ni Lola na, Uncle? Iso asyak ti mapan ijay. Itulod na kanu kuna ni Mami. Sige nga rin, mabantan. Uraya kung di ka nakak manang maring. Mabit ka no lang, di aramidun da ka ni Joy. Ay katwan agkape ka kiko. Adda pandisal ditoy. Impapudot ko ta pandisal. Ay, naimas nga ikapi, ano na po daw manang. Ala, aramidem na tati aramidem, tagkapiak lang ni tibal kunyaw. Awan mo't aramida kon. Tanakalabaak itayan kiko. Kayat mo agsungkata. Adda sungka di taunag. Ha? Wala. No, jak pa'y nalipatan, tegsong ka, manang. Ay katisuro ka ano nalipatam. Nalakalaang mo't. Ne, imanay matanda gito'y abadok, Joy. Naipot ididag ito'y kanyak. Ala, kimutong kayo talagan, Lola. Nagseksi kayon. Wan nga rod apok. Nalukluk magak sapayan ngamda kayo. Saan mo't agpadala ang tipamagita. Ano kasta, umanay mo nga rodan dagiti badom kanya, kapok. Lakit di Lola. Ay nan, irwar mo man kit di dagitay di mo us-usaran abadom ta ipadas ko. Ha? Kaya't yung usaran dagijay? Hanging amin na badok. Di umot kaya't nga usarak dagijay idi? Yag mo ta sayang. Nagngingi na dagijay akaus mo. Sayang no saan ang mausar. Ha? Kaya't yung dagijay, Lola? Un nga rod. Alan, ta ipadas ko man. Joy, nagseksi man ni Lolam. Wen sexy talaga ang stricto mo. Wan nga rod, madlaw nga stricto. Ultimo badok, pakibiyangan na. Kandi na kaya't ti katawa. Garampang ka no ti kasta. Anya? Iso asika, numapan kay jibalay, di ka kumanatawa takagura ni Lolak ti kasta. Wan Joy, ngam kasla balasang manan ni Lolam anya. Kasla teenager matan nga agdala. Jakman amo, tamanipod na ikat jay bilbil na.
Kaya't namutin tagbado iti hanging. Iso adagi di bado ka nakadulin. Iso itan ti mangususar. Hello, Mami! Kumusta kayon ka ni Lola, anak? Nasaya at mat, Mami. Istrikto ni Lola. Di nakpalubusan arumwar no saan ko akadua. Pasensya mo ni Lola Juan. Binilin ko ngamin amang bantay kan ka. Wan, Mami. Di mo suksukiran ni Lola Juan. Wan, Mami. Nasaysaya at matlangan no kaduma ka na yun ni Lolam. Tapno mabantayan na ka na imbag. Wan ngumpati kawis ko. Paritan nakpay ngagbado iti uso ita. Syakla ang tisaan na nakauso kadag iti gagayam ko. Ay na, basta ni Lolam titong palam. Tamo na tinasaya at para kan ka, anak ko. Wan, Mami. Jola, ibagam ka ni Joy, tadagasan ta idan ijibalay da. Makilugan dan ka data. Sige, Uncle. Ngam, sumurot pa ingatan ni Lola na. Numakilugan ni Joy kadata. Diyakan mo ha. Di oray sumurot, nawaya mo ti tricycle. Nay mga oras mo, Maring. Ne, Mang Anton, anyat masapul yo. Umayak ko makikape. No, ada kapiyo Damat. Ala, sumrek ka. Diyak ko maagpastrak iti lakay. Lalaki dito'y balay. Tababae kami iti apo ko. Ang malaman laangan. Di ka madanagan. Tas anak mo't ama ng gundaway. Mabit lang nga rod, tamang idadangak iti danom. Nagseksi ka mo't Maring. Pimintas ti pamagim Immobing ka. Ay kat agyaman na ka, Manong Anton. Kanayon mo't ngamin ti panag-exercise ko. Anda ka di pagpapaubing Maring. Anya mo day tangay bagbagamon, Mang Anton. Kaslamot pagbalinin na kun nga ampang. Saan mo da? Kwa, no, ada pa nakabalin na agaramak kumakin ka. Ha? Siya ko nagpalpalikaw pa I love you. Anya? Anyat katawaan nyo ijay istor itay, Joy. Ay, kwa Lola. Jane istorya jay may sa akadalak. Apay, nasaya at ayatikas jay ngar aramidin nyo. Kas kaila agpapansin, kumanatawa kayo. Lola, Uray kumaano awan lalaki akadwayo. kaadalan mi dagi jay. Gagayam ko. Uray pay, agpakadisinte ka man si ka, Joy. Diyak kayat nga ulit ang tikas di ajar mo, Kumanatawa ka nga. Kas kala na danuman atukak. Sorry, Lola. Diyak kayat ang makigayom ka iti lalaki. Babae la ang tigayom, Joy. Ni, apay ngay? Basta, diyak kayat taamangan no armenda ka. Ala, saan mo't Lola? Makitak lang at dakakuyog mo lalaki. Makangag ka kanyak, Joy. Babae la ang tipakigayomam, nawatam. Wan, Lola. Lola, agpasyar kami man kan ni Jonah. Mapan kami ko may jemol, tada mapan may gatangan. Anyat gatangam, tasyak timapan. Bado, Lola. Diyo amo di bado akayat ko. Jay hanging manan, jay makitkita ti pusag mo. Ay saanan, nukas jay tumulaang. Apay ngay da kayo, Lola. Usaran niyo mo't dagi jay hanging abado. Naimbagla kanyak at abakutakon. Ngam si kangay, nagubing ka. Inton kinamat da ka dagi jay mananggundaway alalaki. Ha? Ala, kuyugan ka laangan. Masapul nga da kadwayo kini Jonah. Kuyugan ka naman pa ni Jemol, Jonah. Anya, saanan, Uncle? Adamot da Joy kan Lola na akadwa. Basta kuyugan ka, ta sa bali mo't ti pagawidan da. Anya? Aglugan tayo ni ti tricycle. Imbagakon ko ni mamim. Usarin tayo di tricycle. Joy,
Napanandalolam kan uncle ko. Diyak man amo. At dadamot la itay ditoy. Agkit-kita da siguro iti gatangan damot na. Hay, simursurot da pa'y lang amin. Mabisina kun. Intay ko mamanganan. Ay, huwag nga rod Pangsapulan ta ngayon kadakwada. Sapay adda dito'y bag ko di cellphone ni Lolak. Nabati ka numit ni Uncle Kiko ti cellphone na ibalay. Ayan dangatan. Ayan ngayon dagi jay adwa Kiko. Ay, nalipatak mo't ngamin nga inala jay cellphone ko itibag ni Joy. Nalipatak ba't nga rin tayo cellphone ko ijibalay? Ay, umay ka. Sapulan ta ida, Kiko. Ni, narabyan kayo na simmang puta, Lola. Napnapanan nyo. Ay, di da kay nabirukan ijay mall. Ala, alas 11 ni Tirabi Nagawid kayo kuman idi saan da kami mabirukan. Malatain nakagdigos. Rabi, nagdigos kayo. Inton bigatan. Ita nga road. Dagaangan nak. Kun nabang sitak. Saan akakomportable. Joy, rumwara ka. Ngamne, di ka rumrumwar dito ibalay. Diyak kayat amadamag anagbulakbul ka bayat tikawan ko. Wen, Lola. Ngam papanan nyo manan ngay. Marabyan kayo kadimanan nga agawid. Kanayon kayo matan amarabyan. At dala papanan mi kadagiti ko kumarek. Nay, ulitat Joy Di ka rumrumor dito'y balay. Kundi ka agpastrak iti uray asino, naawatam. Wen, Lola. Laglagi pam dagiti bilin ko kun ka. Iso nga is-istriktuan ka, tapara mutlakan ka dayta. Bawal ti bulakbol, bawal ti aggarampang, kun kang runaan ti amin, bawal ti maki-boyfriend, nalawag. Wen, Lola. Tata Shano, agistambayak man pa dito'y sango ti istoryo. Tapangururayak ka ni Lola. Apay, napanan ni Lolam. Sumip nga na. Diyak nga rodam mo. Mabut-buta nga ko ni Jebalay na awan kaduak. Ala, agtugaw ka lang dita. Ura ta sa anak pa'y mo tamang rikap. Alas 9 taon no, mangrikapak. Ay, ala nga rod, agyaman Kasla ka na yun mo tayo narumor ni Lolam. Apay, adda pa ka kumikuman na. Adan samat business na. Awan mo't, mapanlaglaklakwat sa Kadwa na dagiti pada na matlabab bakit. Takas tamot ti kanayon na nga ibaga kanyak. No damagak ti papanan na. Anya, naibarkadan samot niya apong mon balasang kaw. Baliktad samot yan ti mapaspasamak. Imbes asi ka nga apo ko ti may barkada. Saan? Tajay mo't lulan. Uray ko mga rod no agawid dadagos. Ngam saan mo't. Ay, kanayon amarabyan. Parbangon pa'y kay din no daduman no sumangpet. Anya, ay bakit ngagpuyat-puyat pa lang. Huwag nga rod. Kan nadlaw ka nagbalaw ti panagkaw-kawas ni Lulam. Nasumutan ka nagtikawas ti balasang. Kasla balasang agkaw-kawas. Ay, permi, atata. Atiwan nakpay nga rod nga agpurma. Wala, ang grabe mo, di style nan ngagbadaw. Wala matla na da pagpapaaraman nan. Ha? Ay, pasensya ka niti panagsasaok balasang ko Ay, masaok lang ata, mas daawak nga may. Wen, tata. Adumot lang ti mangibagbaga iti kasta. Kasla ka no balasang. Saan ka no may bagay iti tawon na ti panagkawkawus na. Ay na, agyaman na ta nakabakasyon kayon, mami. Kailiw da kayon. Ay na, kailiw kayo mutan anak ko. Kumusta kayon? Ni Lolam, ayan na. Adda iti silad na, mami. Dual daw na maladladaw nga agririing. Ne, apay ngay. Madi ka ditirik na anak ko. Diyak man amo. Kasla ka na yun mo't nga aglaladot. Joy, asino day ta kasarsarita.
Ni Nanang, Lola, si Mang Puten. Nine, apa yan? Anyat mapaspasama ka ni Lola mon. Agbakbakwar sa amatan. Diyak mo, mami. Ay, umay ka, inta kita ni Lolam. Pakawanan da ko ma LPJ anak ko. Joy apo. Ni, anya tikid dawan nyo iti pamakawan, Nanang. Apay ka di Lola. Sorry no ibabain ko ti pamilya tayo. Ngamin. Ngamin, anya. Anyat kahit yung asawan. Di na kay maawatan, Nanang. Ngamin, iti kastoy atawon ko. Masiko ka kanak ko. Anya. Apay, adda nobyo yo? Adda anak ko. Sino? Ay ayatak ni Nanang mo, Elpidia. Nakasagana ak amang niya kasarkan ko na. Hagkatan niya nga rin ti plano yung ay Kiko. Masikugmat ni Nanang ko. Ikasar ko Ay ayatak ni Nanang mo, Elpidia. Isong ikasar ko iti kabiita na panawin. Ididamo kasladyak kaya tamakiasawa ni Nanang ko awan tinaramidak tan nagsikugmat ngaminan ititawan na nasurok a 40. Binantayan ng agpayso ti anak ko di namat nabantayan ti bagbagina kinon kunak ididamo itinakam ko. Nga may dagbaybayag na awat kumatlang ti amin. Katita, nakagraduaran ti anak ko katada na pinta sa trabaho na. Kat dakkel matan ti kabsat ko. Alakastan, ti gayem mo, LPJ. Alaga gayam, di tan nagpatingkaan, di tapakasaritaan, dito drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos pare ti script kaniti drama ti gayem yo, Jenna Almoite. Dakkalayaman manan kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa.